Hirapan tumama eh. Jab pa lang yun. Kulang, cool. Zero! Yan, nice one, ganun lang. Down! Ulo katawan. Meron. Anik go! Okay, papasukin mo sa kamukalteran. Pahin mo ulo mo. Zero. Ya, ganun lang. Oh, yan o. Yan o. Hook mo sa kaya tayo nga. Yan! Ganun lang. Ayaw na. Pasukin mo na. Sundan mo, boy. Diskarte. Yan! Yo, no. Pasukin mo kalpal, nag-ayos. Pero. Go! Judo! Katawan mo, boy, katawan. Break, slow. Ayan, jab lang yun. Diskarte. Go! Malapit na tumugo yung ilong. Fake mo, boy. Yan o. Ipuro mo, boy. Yo! Uy! Yan! Slide lang, slide step. Yan! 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 Purahin mo na! Yan! Nice one! Kaya na, tama. Ganda. Yan, nice one! Side step!